Aduh. Iya, pasti bakal menang ya. Gas. Aduh. Ya, banyak terus petang. Terus petang. Jegég soalnya no, wah tanah aja jegég mangkin. Merekam loh. Itu dulu. Ini viral ya. Nawang, nawang, sané wénten ring ungkur malinggih nggih. Aduh, bro. Sedurunge titiang karuningan ring kesalahan penyalonan. Titiang nunas galah ngaturaken pangaksama ring ajeng Ida Hyang Ratu, Om Swastiastu. Sedurung titiang nyantenang ring indik kawéntenan titiang rauh mriki, titiang ngenangan. Titiang mawasta Jero Mangku Slamet saking jagat Madangan Kulon, gumanti panglingsir pangayah dados saling dalam pén titiang sampun pangangkun. Kurang ayah, itu ring langkung, iki Ratu Gedé Sakti Murad, ya. Wénten titiang medal tangkil majeng ring Ida sesuunan titiang niki ring Sinteban Jagat Tunon, pangayah niki ring Payunggan Ida ring Pura Dalem wantah sangkaning titah. Sangkaning paican kasuécan Ida Betara niki ring Jagat Tunon, prasida titiang kantun ngatur ayah sangkaning manah tulus. Puniki pun adin wéntennya titiang rauh mriki wantah riki nunas makadi taru sané ngadep mangkin Ratu Lingsir sareng Ratu Anom wantah titiang mriki. Niki sampun san maka titiang wantah ceraka niki ring Ida sesuunan titiang ring Pura Dalem. Sakémawon ledangan. Ampura ping banget titiang ring Ratu sesuunan titiang Ratu Gedé Sakti, Ratu Istri, Ratu Anom, sareng Ida sesuunan Sinteban Jagat Tunon, ampura ping banget. Menawi ta wénten titiang iwang malih bos-bos matur ring Ratu Ida Dané ledangan, titiang nglungsur pangampura. Santukan tamet titiang keturunan titiang, pemudaan titiang. Purun titiang ngajah linggih Ida Betara, taler nulad ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, daging-daging panyalonarangan sampun. Ring sajeroning panyalonarangan, wénten kekalih panyalonarangan, wantah asiki, wantah kawastané tari calonarang, nika kabaos sané kabaosan, wéntené tontonan, wéntené sapuniki, sapunika. Yéning titiang wantah ngamargiang sesolahan panyalonarangan nganutin lontar purana sané wénten sané kasungsung ring payogan Ida, wantah sakral panyalonarangan. Boya tari calonarang nénten. Menawi té Ratu Ida Dané riki, panembahan titiang, Gusti titiang sajebag jagat Tino. Menawi té sané uning ngrangsokan Sang Hyang Aji Sastra pangiwa wiadin panengen mriki.